Jotono phung kaham. Haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Tini kisa nukjak phaima karon wngkha kaisa ni reason. Hwnkhe phainai September 15 tarikh o Kokborok koktwma bai give back khaijakmani kaisa, aboni result out wngnai. Hwnkhe jara participate khaijakrok to naising tongdi, 15 tarikh o result out wngnai. Jara tabuk khaiyakho, jara tabuk khaiyakho, jara khainani muchung tongnairok norokbo khaimano. Hwnkhe boni o giveaway ni rules and regulation khe sai khe rwmano. Puila nwng subscribe Kokborok koktwma on YouTube, like Kokborok koktwma on Facebook, Facebook page, share this video. Jeta borok video swnamwi rimani, abono, aboni link no ang ani video ni tola description o riwano, nok thangwi share khaimano. Tei like this video, o video no khaidi, hwnkhe tei subscribe Borok TV on YouTube. Hwnkhe norok Borok TV channel o subscribe ma khainai, hwnkhe boni prize wngkha, first prize hwnkhe Borok TV ni t-shirt khoroksano rijaknai, second prize hwnkhe dui jona ni bagwi, dui jona no rinai, Borok TV apps ni 1 year ni subscription rijaknai. Hwnkhe boni o game ni terms and condition tongo, don't unsubscribe before giveaway result. Norok je giveaway ni result riya sak unsubscribe ta khaidi bong channel no, hwnkhe bongni don't dislike Facebook page, Facebook page no dislike ta khaidi. Hwnkhe jodi norok atwi khaikha hwnkhe automatically norok mane o participate ni phataro nokhorjak wng thanai. Hwnkhe jara tabuk khaiyakho, khainani muchung tongnairok o giveaway o, hwnkhe norok dati dati thangwi participate khaidi. Aswkno.